Ghegnere con el quarto set 25. E termina il set 15 a 7 per la Fenera Chieri, che si aggiudica il match. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.